Ini betul terjadi di Malaysia, terjadi rebutan iftar di sana. Wow, saya tidak expect kalau di Malaysia akan terjadi rebutan makanan berbuka puasa atau iftar. Ini detik-detik terjadi perebutan iftar ya. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ya, satu orang ada yang ambil lebih dari satu. Itu kenapa berebut pula ya? Dia lupa dia tinggal di negara orang. Ya, dan dia lupa bahwa iftar di masjid itu, di musola itu untuk semua jamaah yang ada di sana, bukan untuk kaum dia saja. Minyak mana lesen? Taklah, telefon bos. Saya tak tampal sini. Kena letak sini. Ini kena tampal. Kalau tak tampal, tak letak, salah. Ni jual kat Bangladesh saja. Orang Melayu jual, datang tak jual. Betul tak? Ha, betul tak? Itu saya kata, you kata. Tadi you kata Bangladesh saja. Ini kaunter pun warga asing jaga, salah. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Jumpa lagi dengan saya, Mr. Bas. Apa kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan baik-baik saja, sehat walafiat, dan dimurahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Saudara, kali ini saya akan mereact beberapa video kiriman dari subscriber ya. Ada 4 video yang akan saya react, tetapi akan saya bagi 2 konten. Konten yang pertama saya akan react 2 video ya. 2 video ini adalah salah satunya tentang rebutan makanan, rebutan iftar, atau rebutan makanan berbuka puasa di Malaysia. Wow, saya tidak expect kalau di Malaysia akan terjadi rebutan makanan berbuka puasa atau iftar. Yang mana seperti yang kita tahu dan semua YouTuber Indonesia tahu bahwa di Malaysia ini sangat tertib dalam antrian, dalam beratur mengambil iftar atau makanan berbuka puasa seperti yang kemarin-kemarin saya react. Tetapi kali ini pemandangan itu sungguh amat berbeda, 360 derajat itu berbeda. Ini betul terjadi di Malaysia, terjadi rebutan iftar di sana. Tetapi yang berebut itu bukan bangsa Melayu, bukan orang Malaysia, tetapi pendatang asing. Siapa pendatang asing yang berebut iftar di Malaysia itu yang bikin tidak sedap dipandang mata? Oke, mari kita tonton videonya. Tengok ni. Tengok ni. Ya, itu ya, terjadi rebutan ya. Bigfoot, Malaya. Bigfoot, Malaya. Bersama kita bangkit. Bulan Ramadan patut jadi bulan penuh adab dan ketenangan. Tapi tengok apa jadi bila tempat suci macam masjid pun dah jadi perangai tak senonoh. Oh, ini di dalam Satu masjid. masjid di Malaysia sediakan makanan iftar untuk jemaah. Bila makanan dah selesai dihidang, lebihan tu diberi kepada jemaah yang hadir. Tapi malangnya, yang serbu bukan rakyat tempatan, bukan jemaah tetap. Yang berebut tu majoriti warga asing dan pendatang haram parti Bangla. Perangai dia orang memang menyedihkan. Berebut makanan, tolak-menolak, langsung tak ada adab. Tempat suci pun tak dihormati. Nampak macam binatangnya kelaparan. Majoriti yang berebut-rebut itu semuanya muka Bangla, tak nampak muka Melayu. Bila diberi sedekah, ini ke cara mereka beradab. Kita rakyat Malaysia tahu adab masuk masjid, tapi pendatang-pendatang ini bila dapat peluang, terus pijak kepala. Ini akan datang kalau ada lagi. Mereka semua ni patut dilibas dengan rotan je. Tapi bila datang sini, diorang buat perangai lebih dari hal. Dilibas dengan Sebab tu rotan. patut rotan disediakan dalam masjid, bukan untuk pameran. Kalau dah tak tahu malu dan tak tahu adab, rotan tu je bahasa yang dia faham. Padahal sebelum ini, IDK Masjid dah pernah larang mereka datang berbuka puasa sebab perangai melampau. Mereka didakwa hanya datang apabila untuk iftar. Tapi selepas itu, mereka balik. Tidak solat. Bila ditegur, mereka merajuk pula. Terasa hati konon. Muka tak malu. Perangai Jadi tak datang ke elok, masjid lepas cuma tu mau nak ambil main iftar. perasaan. Siap play victim. Bukan untuk Seolah-olah berjamaah. dia yang dizalimi. Padahal yang buat huru-hara tu dia juga. Bila kena tegur, terus tarik muka. Bukan nak insaf, tapi makin menjadi-jadi. Kita tak minta lebih, cuma jaga adab. Tapi kalau diberi muka kat spesies yang tak tahu malu ni, satu hari nanti kita sendiri yang tergadai. Maruah masjid bukan untuk dipijak. Bila pendatang haram jadi tuan dalam rumah ibadah kita, itu petanda kita dah terlalu lama berdiam. Masa untuk sedar dan bangkit. Dan rotan, sediakan.
Ni baju koko ni. Ni tengok dia main, dia main dia buat. Tu ni. Ni. You tengok Ya, dia ini lawan. detik-detik terjadi perebutan iftar ya. Ni. Saya bagi satu-satu lah. Iya. Wah, Aduh, itu nasi sudah sudah dibungkus ya. You tengok ni. Aduh. Ni, tu. Aduh. Itu ada yang ambil lebih dari satu nampaknya ya. Ini lagi proses mau dibuka nih. Tempat iftarnya. Ya, dibuka. Iya, satu orang ada yang ambil lebih dari satu. Itu kenapa berebut pula ya? Ya, satu orang ada yang lebih ambil dari satu. Ada 2, ada 3 yang diambil. Dia sudah 3 buang, lagi 3 angkat. Ya, memang betul ya, muka-muka Bangla semua ya. Tidak ada muka Melayu di situ. Saya rasa dia datang semalam lah. Dia cakap kat Rabi. Sampai terserempak ke bawah-bawah ya. Tak tahu kan dia tu. Orang lain. Sebetulnya iftarnya itu banyak ya makanannya. Tanpa mereka berebut pasti mereka sudah Ambil ubah tu. kebagian semua. Mana yang Tapi kenapa mereka mesti berebut? Bawa tu. Bahkan mereka dapat Habis bang lebih ni. dari Cepat satu. ni. Ada yang bawa 2, ada yang bawa 3. Itu kan? Tu plastik apa? Lu. Punca Bangla tu lah tu. Bukan Melayu. Ya, muka Bangla bukan Melayu. Ya, sebetulnya makanan di situ tadi tuh banyak. Tanpa mereka berebut, pasti mereka kebagian. Satu persatu pasti kebagian. Bahkan tadi sampai ada yang bawa 2, bawa 3. Itu karena makanan di situ banyak gitu ya. Tanpa berebut, pasti mereka kebagian. Kenapa mesti berebut? Dan kenapa pula bawa 2 atau 3? Tidak kenyangkah satu box itu? Aduh, Bangla. Udah datang ke masjid cuma ambil iftar aja, cuma mau ambil iftar aja, bukan untuk salat berjamaah. Udah begitu rebutan pula ambil iftarnya itu. Ini mungkin yang orang Melayu yang datang ke sana nggak kebagian tuh, kehabisan diambil oleh kaum Bangla ini semua. Kan nampak tadi ada yang bawa 2, ada yang bawa 3. Entah mau dikasih siapa itu, ataukah itu dimakan sekali semuanya ya. Aduh. Saya sih nggak habis pikir kalau seandainya perebutan ini dilakukan oleh orang Melayu, oleh orang Malaysia, dan itu tidak akan mungkin ya, tidak akan mungkin itu dilakukan oleh warga Malaysia, tidak akan pernah melakukan rebutan seperti ini. Karena yang saya tahu orang Malaysia itu beradab dan punya rasa malunya itu tinggi ya, tinggi sekali mereka punya rasa malu sehingga melakukan hal-hal seperti ini tidak mungkin ya, apalagi melakukan ini di negara orang. Ya. Aduh, Bangla ini melakukan rebutan makanan seperti ini seperti di kampungnya sendiri ya, di negaranya sendiri. Dia lupa dia tinggal di negara orang ya, dan dia lupa bahwa iftar di masjid itu, di musola itu untuk semua jamaah yang ada di sana, bukan untuk kaum dia saja gitu ya. Aduh, Bangla. Oke, selanjutnya kita tonton tentang Bangla juga, yang mana ya kedai Bangla didatangi oleh pihak penguasa Malaysia. Oke, seperti apa videonya? Mana tempat tu? Tunjuklah. Baca. Mana tempat tu? Itu hari kucing panjang. Cepat. Malaya, Ya, saya pernah terjumpa tuh videonya. Dalam daftar produk yang dijual itu ada nama kucing Sekarang panjang. ini makin kerap rakyat persoalkan kenapa Kucing premis panjang yang dijual perniagaan itu warga mungkin asing maksudnya makin kacang berleluasa. panjang ya. Tapi tindakan daripada pihak berkuasa tak cukup padu. Hari ini Kedesita, minggu depan meniaga balik macam biasa. Bebas saja sampai kadang-kadang kita sendiri tertanya, negara ini siapa yang menjaga?
Rakyat tempatan nak meniaga pun banyak halangan, tapi warga asing boleh buka kedai ikut suka. Dalam serbuan Kita Gempur terbaru, KPDN Perak dengan kerjasama Immigration Perak sekali lagi turun padang. Kali ini ditapah. Premis di serbu itu dikendalikan oleh warga asing. Masa serbuan dijalankan, dalam kedai itu ada 2 orang lelaki Bangladesh. Seorang tu memang pekerja, tapi seorang lagi yang sebenarnya tauke besar kedai itu. Tauke ni bukan teti biasa. Dia menyamar konon macam pekerja juga. Dia arahkan pekerja dia yang jaga kaunter supaya dia boleh duduk di tepisnya senyap, tapi nasib tak menyebelahi. Bila pengarah KPDN Perak sendiri datang tanya soalan, dia mula gelabah, buat gaya tak faham, terkabil-kabil. Bila ditanya pasal operasi kedai, mula merapu dan jawab tak tentu arah. Tapi pengarah KPDN bukan baru sehari 2 kerja. Belit macam mana pun, dia boleh baca gerak-geri. Akhirnya terbongkar yang Dok Nyama itu sebenarnya pemilik kedai. Banyak kesalahan dikesan masa serbuan tu. Tanda harga langsung tak diletak. Minyak masak paket pula disorok dan dijual secara senyap kepada geng-geng sebangsa dia je. Minyak paket Ini tak boleh bukan dijual, kesalahan ya? kecil. Ini manipulasi barang Boleh, boleh. kawalan dan bukti jelas ada agenda menipu pengguna. Tapi yang rakyat pelik, benda macam ni bukan kali pertama jadi. Rakyat makin risau bila tengok PBT dan immigration macam hilang taring. Rakyat sekarang dah tak nak dengar alasan, nak tengok tindakan. KPDN Perak dan Immigration Perak buat kerja elok, itu kita puji. Tapi rakyat nak benda ini konsisten. Jangan serbu sekali lepas tu senyap. Undang-undang baru yang lebih tegas wajib digubal. Kalau tak, kita akan ulang cerita sama tiap bulan. Warga asing ini bukan takut. Mereka pandai pusing. Tapi kali ini pengarah KPDN Perak pun lagi pandai pusing balik. PDN, bagaimana? Saya Bangladesh. Bangladesh ke? Bangladesh, jaga kaunter ni? Tak, you tanya dah berapa lama saya? 8 bulan? 1 bulan? Kerja sini 1 bulan? Minyak paket ada minyak paket? Tanya dah, minyak ada jual minyak? Cakap Melayu tak boleh, cakap Inggeris tak boleh. Minyak paket tak ada? Tak ada. Tengok bawah tu ada? Tepung ada, gula ada, minyak tak ada. Ada. Ini apa ini? Ini minyak lah. Ni. Minyak subsidi kan? Betul lah minyak. Tanya dia, ini apa? Ini apa? Kerja sini. Cakap betul-betul. Kerja sini. Kerja sini. So, ini minyak paket sudah ada. Tadi kata tak ada jual. Habis ini apa? Yelah ada lah jual. Tapi sudah jorok bawah. Gula, minyak, mana resen? Tak lah. Telefon bos. Ada tak tampal sini? Kena letak sini. Ini kena tampal. Kalau tak tampal, tak letak, salah. Ni jual kat Bangladesh saja. Orang Melayu jual, datang tak jual. Betul tak? Betul tak? Itu saya kata, you kata. Tadi you kata Bangladesh saja. Ini kaunter pun warga asing jaga, salah. Nanti kita malu ke immigration. Semua tak ada harga ni. Semua tak ada harga. Harga. Mana tomato? Tunjuklah. Baca. Mana tomato? Itu hari kucing panjang. Ini cari tomato. Jangan, you jangan kencing lah. You jangan kencing. Itu hari sudah kencing panjang. Kucing panjang. Ni apa ni? Kejap 7, kejap 5 kau hentam RM20 lah. 18. Tadi boleh cakap 20. Lepas turun. Kena marah sikit turun 18. Kena marah sikit turun 15. Turun RM2. Kena marah sikit turun RM2. Ambil semua lah. Boleh? Yang tak ada harga kita angkat semua. Semua tak ada harga kita angkat. Itu juga ya. Orang pihak kuasa ni. Ya, yang punya kedai orang Bangla, yang kerja pun orang Bangla. Yang jaga konter orang Bangla. Dan ini jelas-jelas melanggar karena orang asing itu tidak boleh buka usaha di Malaysia. Dan juga tidak boleh menjaga konter di kedai-kedai. Begitu. Dan ini semuanya ditangani oleh orang Bangla. Dan jelas-jelas itu sangat melanggar ya. Dan hal-hal seperti ini kenapa sih boleh terjadi di sana itu? Apakah mereka itu punya link ya, punya orang dalam untuk mempermudah usaha mereka, mendirikan usaha seperti ini? Saya rasa sih mereka tidak akan bekerja sendirian ya. Pasti ada orang dalam, ada pihak orang Malaysia yang melakukan itu. Entah orang Malaysia itu ada orang kaum Melayu, kaum Cina atau kaum India, saya tidak tahu itu. Tapi
dalam hal seperti ini pasti adalah orang dari pihak dalam, orang dari pihak Malaysia yang permudah pengurusan pembukaan kedai seperti ini. Tokenya orang Bangla, yang kerja pun orang Bangla, yang jaga konter itu orang Bangla, yang mana seharusnya itu semua tidak boleh. Jadi orang luar, orang asing ya tidak boleh buka niaga, berniaga di Malaysia. Kemudian untuk jaga konter juga tidak boleh orang asing, katanya ya. Dan ini dalam satu kedai itu semua dilakukan oleh orang Bangla dan tokinya juga orang Bangla. Apalagi tadi yang dijual itu ada barang-barang yang tidak boleh dijual dengan jumlah yang banyak ya. Seperti yang barang subsidi tadi itu seperti minyak, itu boleh nggak sih dijual ya? Maksudnya dijual dalam bentuk terbatas di had atau bagaimana? Saya kurang paham juga. Dan ada beberapa masalah juga tadi, ada beberapa barang yang dijual tidak ada harga yang dicantumkan, tidak ada harga yang diletak ya, karena memang di Malaysia itu kalau barang itu dijual itu artinya harus ada harga di situ yang diletak, yang dicantumkan, tidak boleh. Nah, itulah bagusnya di Malaysia. Jadi tidak ada potensi untuk menipu konsumen, tidak ada potensi permainan harga, karena semua barang yang dijual di Malaysia itu harus ada harga, harus ditulis harga di situ. Jadi kita tidak perlu tanya-tanya ini berapa, gitu kan? Dan tidak ada kemungkinan akan kita dipermainkan harga oleh pihak penjual. Bagusnya. Dan dalam kasus ini ya memang tokenya orang Bangla, yang kerja orang Bangla, yang jelas-jelas ini salah ya. Orang asing tidak boleh berniaga di Malaysia, ini sudah menjadi urusan immigration ya. Ditambah lagi barang-barang yang dijual ada yang tidak diletak harga. Kemudian ada barang-barang yang disubsidi yang tidak boleh dijual bebas. Benar nggak sih ya? Boleh dijual, tetapi dijualnya itu tidak boleh jumlah yang banyak begitu. Atau gimana ya? Tolong tulis di kolom komen, saya agak ambigu, saya agak kurang paham soal ini ya. Oke, mungkin cukup sekian konten pada kali ini ya tentang Bangla. Yang tadi yang pertama tentang rebutan iftar atau makan berbuka puasa, yang kedua adalah tentang orang Bangla yang berniaga dan menjaga konter di Malaysia. Oke, mungkin itu saja konten pada kali ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Sampai jumpa di konten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.